Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Keychron'un K3D versiyon 2 model klavyesini inceleyeceğiz. Klavyeyi yaklaşık 15 gündür kullanmaktayım. Çok da hoşuma gitti. Türkiye'de çok yaygın olmayan bir klavye cinsi. Hani herkes bilmiyor olabilir. Veya bu tür klavyeler araştırıp da nasıl bir klavye alayım işte karar verememiş olabilirsiniz. Hani yardımcı olmak adına küçük bir video çekmek istedim, inceleme videosu. Öncelikle klavyemiz %75 boyutunda. Yani bir klavyenin sadece %75'lik kısmını içeriyor. Yani bu ne demek? Klavye aslında bütün tuşları var üzerinde, diğer klavyelerdeki gibi. Fakat en sağ tarafında gördüğünüz gibi şurada normal klavyelerde hani numerik olan kısımlar, işte sayılar var. Yukarıda bölme, çarpma, toplama, çıkarma işaretleri vesaire var. Bunun en sağ kısmında bunu koymamışlar. Onun haricinde klavyemiz mekanik bir klavye. Optical switch kullanıyor. Aynı zamanda içerisinde mavi switchler var. Benim aldığım modelde mavi switch var. Ama isterseniz siz kendiniz seçebiliyorsunuz hangi switch'i kullanmak istediğinizi. Switch seçenekleri olarak kahverengi, kırmızı, mavi ve beyaz seçenekleri vardı ben aldığım zaman. Hani şu anda bilmiyorum hala var mı aynı seçenekler veya stok durumları vesaire. Fiyat konusuna gelirsek fiyatı biraz pahalı, evet, ama alınır mı? Bence alınır. Çünkü farklı özellikleri var. Güzel bir klavye. Ondan sonra birazcık size özelliklerinden bahsedeyim. Klavye anladığım kadarıyla şu üst kısımda, şu siyah olan görünen yer alüminyumdan yapılmış. Tamam. Alt kısmında gördüğünüz yer hissiyatına göre plastik hissi veriyor. Yani ABS'den yapılmış. Kamera bu arada netlemedi. Tuşlarına da bastık ama. Evet, şöyle daha iyi. Netledi en azından. K3D2 modeli olarak yazmışlar arkasına ama ben aldığım zaman açıklamasında Keychron K3D versiyon 2 yazıyor. Normal modellerinden ziyade, normal K3D2 modellerinden ziyade farklı olarak şöyle bir şey var. Diğer K3 modellerinde arka plan ışıklandırması RGB ama bunda sadece beyaz renk var ışıklandırma olarak. Farklı böyle gördüğünüz gibi ışık seçenekleri var. İşte hissiyat odaklı var. Bastıkça ışıklar yanıyor. İşte farklı seçenekler var. Işıklandırmadaki diğer farklı seçenekleri anlatayım ben size. Gördüğünüz gibi devam ediyor aynı hissiyat odaklı. Bastıkça verdiği hissiyat değişiyor. İşte bunda böyle bir seçenek var. Ondan sonra devamlı yanıyor. Siz üstünüze bastıkça ışıkları sönüyor. Yavaş yavaş aydınlanıyor. Sağdan sola, soldan sağa nefes alma mı deniyordu? Nefes gibi farklı seçeneklerle devam ediyor. Neyse, bunlara zaten değinmeye devam ederiz. Ben size teknik özelliklerinden devam edeyim. Ürünü isterseniz Windows'ta, isterseniz Android'de, isterseniz Mac'lerde, isterseniz de iOS'ta kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tam şurasında gördüğünüz gibi. İsterseniz Bluetooth'la, isterseniz kapatıyorsunuz, off yeri var. İsterseniz de kabloya bağladığınız zaman kullanabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi Mac, iOS veya Android, Windows seçenekleri var. Ben iOS'ta kullanıyorum, o yüzden böyle devam ediyor. Şu anda da bağlı laptopuma. Onun haricinde kutu içerisinden bazı aksesuarlar çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi sadece Apple'larda olan tuş var. Ne deniyordu buna? Apple buton mu diyorlardı? Neyse, işte command butonu. İsterseniz buraya içerisinden çıkan tuşlardan Windows tuşunu biliyorsunuz. Windows tuşu var. Bunu söküp Windows tuşunu takabiliyorsunuz. İşte şurada gördüğünüz turuncu renk var mesela. Bazı tuşlarda, mesela şurada
Animasyon değiştirme tuşunu da turuncu koymuşlar. Falan filan, kutu içeriğinden bunlar çıkıyor. Ayrıca buradaki tuşları elinizde kaldırmayın. Onun böyle bir aparatı var. Aparatıyla beraber kaldırın diye içerisine bir tane aparat koymuşlar. Onu kullanabilirsiniz. Ayrıca tuşu kaldırdıktan sonra şöyle ben bir yavaşça kaldırmaya çalışayım da şu anda aparata ulaşamıyorum. Ayrıca switch'i buradan sökmek için de onun da bir ayrı bir aparatı var. İçerisinden o da çıkıyor, onu kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tuşlarda küçük profil hepsi. Normal klavye tuşlarından biraz daha küçük. Kolayca çıkartıp kolayca geri takabiliyorsunuz. Bluetooth 5.1 ile çalışıyor kablosuz olarak. İçerisinde 1550 miliamperlik bir batarya var. Bu batarya hani laboratuvar sonuçları doğrultusunda 34 saate kadar kullanıldığı belirtilmiş. Bana aşağı yukarı 5 gün falan gidiyor. Ben yoğun olarak kullanıyorum bu klavyeyi. Yani 5 günde ideal bence. Ondan sonra kutu içerisinden bir tane şarj kablosu çıkıyor. Ben kablo çok uzun, çok yer kaplıyor diye şöyle bir kablo saklama, kablo işte küçültme aparatı bastım 3 boyutlu yazıcımdan. Öyle kullanıyorum. Şurada gördüğünüz Type-C yerine, kamerada gözükmüyor. Böyle döndüreyim. Gördüğünüz Type-C yeri var. Type-C yerine takıyorsunuz. Oldukça basit, oldukça sade bir yapısı var. Çok minimal. Gerçekten çok küçük klavye. Şöyle mouse'u yanına koyayım hatta. Görüyorsunuz hani boyutu mouse kadar. Genişliği de aşağı yukarı 2,5-3 mouse kadar. Hani oldukça gerçekten küçük. Kullanımı oldukça keyifli. Yazarken verdiği hissiyattan bahsettim, oldukça güzel diye. İnsanın yazdıkça yazısı geliyor. İnce, küçük ve hafif bir tasarımı var. Söylediğim gibi alüminyum bir şasesi, kasası var. Ayrıyetten tuşların hepsi ABS'den basılmış. Bir de ayrıyetten altındaki kısım ABS diye düşünüyorum. Hemen çevirmişken şurayı da göstereyim. Ayarlanabilir yükseltme yeri var. İsterseniz tam olarak yükseltebiliyorsunuz. İsterseniz de şöyle küçük bir yarım yükseltme yeri var. Eksilerine gelecek olursak hani pil ömrü vesaire genellikle eksiler içerisindeydi ama hani daha uzun ömürlü olabilirdi. Pili daha büyük olabilirdi vesaire. Bir diğer eksisi ise klavyeyi aldığınızda klavye size İngilizce olarak geliyor. Gördüğünüz gibi tuşlardan. Hani klavye düzeni tuşu gene aynı. Burada mesela U harfi var. Burada yumuşak G var. İşte burada I var. Burada nokta, burada Ç, burada Ö falan. Hani düzen gene aynı siz kendi bilgisayarınıza taktığınız, kullandığınız zaman. Fakat dediğim gibi üzerindeki işaretler, simgeler farklı. Hani illa şart mı? İlla Türkçe olmasına gerek var mı? İsterseniz hani basit bir, gene böyle kısa profil bulabiliyorsanız bulursunuz muhtemelen klavye tuşu. Veya 3 boyutlu yazıcınız varsa kolayca basabilirsiniz. Şimdi ışığı kapatıp size birazcık animasyonlarını izletmek istiyorum. İşte hani ışık parlaklığını görün. Nasıl animasyonları var vesaire. İyi seyirler.